Mae'n amser am ymgyrch, mae'n amser am change. Cynnyrch lleol, wyau free range. Brexit ar y ffordd ac mae pawb ar y dôl. Hanner o wlad yn trio troi cloc yn ôl. Pe bawn ni'n arlywydd ar y wlad. Bydde prisio fy CDs yn uffernol o rad. Bydde neb yn gorau talu treddi mawr. A fi bydd ar y teli pob hanner awr. Ond beth os oes na le i un a ddewid? Am gyfle newydd sbon a bywyd gwell. Dewch da fi ar y campaign trail, ond peidiwch a chymysgu fi a Dafydd Eil. Welsh Whisperer ar lywydd Cymru Rydd. Bydde dim dyledion, arian am ddim. Bydde'r cyngor sir yn casglu'r bins. Dim gordewdra, neb yn y jail. A pawb i gael Kieran, Gareth Bale. Scrap o Channel 4 ar BBC. Pawb yn gorau gwylio S4C. Mae Radio Cymru'n iawn da fi, ond bod ni'n cael gwared o'r SRG. Ond beth os oes na le i un a ddewid? Am gyfle newydd sbon a bywyd gwell. Dewch da fi ar y campaign trail, ond peidiwch a chymysgu fi a Dafydd Eil. Welsh Whisperer ar lywydd Cymru Rydd. Yeah, Welsh Whisperer ar lywydd Cymru Rydd. Ffortiwch a bleidleisiwch.